Congress along kedobom kangtangkring asongja Ratan Engti aphan song pen plung nangji. Karbi Anglong Autonomous Council CEM along pen tangka vanlongle pu angthek chepaklangdak haiji ma? Jongsi chepaklangdak haihe pulote Ratan Engti ke BJP agent pusi pu nangkokpo pusi patumi Phre niphai kethom arni Rustom Lekthe pen Diphu Press Club asai hem along pherangke amei kangni pon ahut ningje. Abarim EM Ratan Engti alangli monit aphan underestimate pik. Lasi East Karbi Anglong District Congress Committee meiphu Sum Ronghang aphan sitame prapjin pen Ratan Engti aphan kiplungji aphan pachini pon. Lapen kedamtang arni Karbi Anglong District Youth Congress Committee pen pherangke amei kangni pon atum lake Ratan Engti arabar abari lapen Longhong a-farm along kehon pi arisomar atum KADYCC pu chekrongsi Ratan Engti lamvoi nangchipi haihe si latum aphan nangketoi lapen lahai arisomar atum ke voter ID ta doma avema pusi Rustom Lekthe pen pherangke athengno ningje. 1 tarik arni neliphan Youth Congress asomar pu alanglitum Youth Congress pu kachekrong pen kaline kalang ne methang chinine alanglitum neliphan arboklo, neli Youth Congress aphan kesorsar lapen neli thang ining koi dam athai ave lapen district parent body Congress atum aphanta neli ning oi athai ave, neli personality Ratan Engti alangli neliphan nangke-complain lo, alangli batai batai neliphan memorandum pidunlo je lake lason son amonit Congress kali neliphan arboklo. Sita neli arnisi alom neli ta press meet dun nangkok karon ke lalo, alangli kechok kechokche anuttin bangphu bangphi tame Karbi Anglong arat do-an tame chinine, Ratan Engti ke alangli ke Congress kali, alangli ke BJP agent, central agent lo, lapen alangli ke nonta Youth Congress pu akorte ingjir atum aphansi press meet padolo, alangli hem Longhong kelana mate rubber bagan kelang abangphu atum aphansi alangli press meet pado, lapen alanglitum kedo atum tame voter list done avene, lahai osomar atum ke thangta chinine, lapen alangli ke, alanglitum alang neli counter ke Ratan Engti, jongsi Ratan Engti jongsi alangli poisa Doctor Tuliram Ronghang along pen jongsi poisa en-e pulote alangli rat along chepaklang-o. Jongsi chepaklang thekthe pulote alangli ke BJP agent lo, lapen alangli kechokche thepiklo, lapen Ratan Engti jongsi Congress along kedo, lapen meeting kedo pulote rat atum East West Karbi Congress pen kachinghon akorte ingjir atum an tame alangliphan plung nangji lapen alangliphan padolongri. Konama Ratan Engti meeting kedo, Ratan Engti alangliphan ke Congress pen plung nangji lapen alangliphan meeting padolongri. Lake neli ahin pen pu alam kalilo, lake rat si chinilo. News report, Karbi Anglong Live.